Jadi, meunyoe hana takasab bèe-bèe wan, hana hareuem. Dan demikian lagi jikalau tiada tinggal hanya warnanya jua, bersalahan jika tinggal rasanya mutlak atau baunya yang zahir atau yang khufah. Tetapi jadi zahir ia sebab percikan air atasnya. Nyang keusikureueng jih nyang peureulèe taneuk peugah, hanjeuet toe deungon bèe-bèe wan. Ha. Percik air atasnya, maka yaitu haram memakai dia. Meuseu tanyoe, na ija lingku. Ija lingku nyan na taboh minyeuk mangat bèe. Ija lingku nyan hanjeuet pakèk. Hanjeuet tapakèk nyan. Payah keubah aju. Ha, dan memakai dia, maka yang diharamkan daripada bau-bauan itu, yaitu memakai dia atas kelakuan yang beradat padanya, seperti dilekatkannya pada badan atau pada kainnya. Nyan kalau bak ija hanjeuet cit. Maka tiada haram menyentuh bau-bauan yang kering. Meuseu nyang kering, nyang tho, lagèe meuseu kaca mi mangat bèe. Oh, tamat nyan hana ék bak jaroe teuh, nyan hana peue-peue. Tapi meunyoe ék bak jaroe teuh mubèe, hareuem payah rhah, hareuem. Dan lekat baunya pada tangannya sekalipun. Tetapi jika lekat ainnya, maka yaitu haram lagi kena fidyah. Wajéb boh fidyah. Dan demikian lagi, tiada haram menanggung gaharu dan memakai dia. Nyoe karena yang teradat memakai gaharu itu bahwa ditunu atau dibakar. Ha, lagèe meuseu keumunyan. Keumunyan nyan hana peue-peue, sabab jih hana mubèe. Kecuali watèe tatot baru mubèe. Jadi, meunyoe hana tatot, hana masalah. Dan diukup asapnya pada badan atau pada kain. Dan demikian lagi tiada haram atasnya jika sampai kepadanya bau asap gaharu. Ha, tatkala duduk di sisi orang yang berukup dengan dia. Hana peue-peue. Dan demikian lagi tiada haram mencium bau bunga-bungaan atau lainnya dengan tiada dilekatkannya pada hidungnya. Meunoe hai? Bèk tacôm, meukiap bak idông teuh. Geujiôh jeuet meunoe tacôm. Ha, lagèe ureueng cium bèe bangke. Tajeungok peue kheun, tareungot, ha? Tareungot. Nyang bèk toe, ha, meunoe nyang jeuet. Baik ureueng agam maupun ureueng inong. Meuseu na bungong, bungong bak binéh hotel. Geutanyoe dalam ihram. Bèk tacôm. Ha. Cium, jiôh jeuet. Atau, teuma bèk keuneuk pot moto jeuet cium. Nyan kon bunga, bukan bau-bauan. Walaupun mangat bèe bak geutanyoe. Bak geutanyoe mangat that bèe, bèe asap moto nyan. Hanjeuet nyan hana kon bau-bauan nyan. Nyan, hana masalah. Peuduek idông-idông ju bak keuneupok ju. Nyak rungong tu. Ya. Ya. Dan tiada haram mencium bau air mawar dengan tiada dikenakannya pada badannya atau kainnya. Nyang syarat bèk keunong badan, bèk keunong badan. Dan tiada haram menanggung umpama kasturi di dalam kharqah yang berikat atau di dalam tempat yang tiada terbuka mulutnya, kaca. Idéh di Arafah atau Patah Hira, ijok kaca mi ata lé gob. Tapi meunyoe reuhong tutôp jih jeuet teubiet, nyan hareuem. Maka hati-hati cit. Tapi meunyoe kaca nyan hana mubèe u luwa, jeuet cok ibi. Tamat bak iku, bèk tamat bak ulèe. Bak punggong kaca tamat. Nyan kah? Nyan hareuem. Nah. Dan yang ketiga daripada segala yang diharamkan atas laki-laki dan lainnya sebab ihram memakai minyak pada rambut kepala. Nyan ka paloe lom. Bunoe hanjeuet pakai bèe-bèe, Jinoe minyeuk. Ta contoh minyeuk. Hana ai minyeuk, minyeuk nyoe taboh. Ateueh nama minyeuk boh bak ulée teuh dalam ihram nyan hareuem. Minyeuk bris. Minyeuk ôk. Minyeuk ôk, minyeuk ék. Ya, aja boh. Ha, hareuem. Rambut kepala sekalian atau setengahnya, dan jikalau sehelai rambut sekalipun, ya, ni kalau siôn ôk taboh, hanjeuet. Kan masalah mubée nyoe. Yang pertama mubée ka lheueh. Ateueh nama mubée barangkapeue boh minyeuk, bukon minyeuk. Jinoe minyeuk teuma. Minyeuk pih hanjeuet cit. Ateueh nama minyeuk. Ha, taeu teuk lom. Atau kon taboh bak jenggot. Kamoe agam hanjeuet. Dan jikalau daripada perempuan sekalipun, nyan ka paloe lom. Ureueng inong bak janggot geuh, lé pane janggot ureueng inong? Atau misée. Atau kumis. Ya, hanjeuet boh, atau bulu keuning. Ya, inoe geuboh. Berarti boh cilak hanjeuet. Hanjeuet boh cilak karena meuminyeuk. Dan barang sebagainya daripada bulu muka yang dikasad menumbuhkan atau perhiasan dengan dia. Dan jikalau pada rambut dan jenggot yang dicukur sekalipun dengan barang bagi minyak. Beurangkapeue minyeuk hanjeuet boh. Boh bak ulée botak keudeh. Hanjeuet boh. Meuseu lagée ureueng ka na, bali geupajoh pulot atau ruti atau peue saboh teuk lai kroh le minyeuk. Bakwan, bali geupajoh bakwan ka meulaboh minyeuk. Ka geusampoe bak bulée aki. Hareuem nyan. Apalagi sampoe bak ôk. Duek bak bulée aki hanjeuet. Sampoe hanjeuet, hanjeuet sagai. Bak badan hanjeuet. Dan jikalau tiada dibubuh dalamnya bau-bauan sekalipun, seperti minyak langa, dan minyak zaitun, dan lemak, dan minyak lilin yang hancur, dan minyak sapi, dan minyak zabit. Hanjeuet, hanjeuet meusapeue pih. Tetapi tiada haram laban, susu nyan hana hareuem. Dan jika ada ia hasil minyak sekalipun, susu nyan hana hareuem. Ha, kan? Peue teuma geupeugah, bermula hikmah mengharamkan memakai bau-bauan dan memakai minyak itu karena bahwasanya yang demikian itu bersedap-sedap. Ha, geubi. Pakon hanjeuet pakai beu-beuan, pakon hanjeuet pakai minyeuk, karena bersedap-sedap. Sabab geupeugah watée haji nyan kon teumpat bersedap-sedap. Dan perhiasan yang tiada layak dengan hal orang yang ihram, yang kusut-kemusut, berdebu-debu, yang disuruhkan dengan dia di dalam hadis. Karena sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Al-muhrimu asyghas aghbar." Artinya, orang yang ihram, orang yang ihram itu kusut-kemusut, lagi berdebu-debu. Nyang keujeuet geupeugah di Arafah geuyue éh beulang abée. Geuyue éh lé abée beumeulabu-labu dikeudeh, bah beumeulabu keudeh teuk rhah. Nyan ban geupeugah. Kusut-keumusut teuh, meugroh-groh adak ôk-ôk hana sugôt. Nyoe dak sugôt teuh bak ka hareuem. Apa ya, apa ya dam. Ha. Dan tiada haram memakai minyak pada kepala yang langa, yang putra, yang langar dan yang sulah, dan pada dagu mureut, dan pada rambut yang tumbuh pada dahi. Ureueng hana ôk, ureueng hana ôk geuboh minyeuk bak ulée peue haba. Gobnyan hana ôk, geuboh minyeuk. Ha. Nyan hana peue-peue, sabab hana ôk, peue ada geuboh minyeuk tu. Geuboh teuh uruek ulée. Ha, dan bak bulu pipi nyan beuet jeuet boh minyeuk. dan pada sekalian bulu badan yang lain daripada yang tersebut itu. Kecuali bak-bak badan teuh, bak miseue bak-bak bulée geutik, bulée dada. Nyang hanjeuet bak bulée ulée, ya. Bak ôk. Nyan. Ka jeuet inoe mantong. Sabat tajak keudeh. Nyan. Na peurtanyaan? Nyang ukeue.